Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Adana Ceyhan ilçesinde Karakayalı Mahallesi muhtarımız Sami Karaçoroğlu kardeşimiz. Bugün günlerden pazar 26 Ocak 2020. Doğru mu efendim? Evet. Pazar günü görüyorsunuz iki komşu mahallenin takımı ne yapıyor burada? Maç yapıyor. Dostluk maçı. Birbirlerimizden daha iyi, böyle daha iyi ilişki kurarız. Yoksa öyle kim kime tımtımla olmaz. Böyle maçlarda olacak. Böyle şeylerde birlik, beraberlik böyle olur. Evet. Ancak sahayı görüyorsunuz arkadaşlar. Sahamızda bozuk, istiyor diyor. Belediyeye müracaat ettik. Yapın dedik. Tamam dediler. Yapan da yok, gelen de yok. İlçe belediyesine müracaat ettin mi efendim? İlçe yok, Büyükşehir'e. Büyükşehir'e. Zeydan Karalar'a. Onun şeyleriyle, koordinatörleriyle söyledik. Evet. Tamam yapacağız. Mesela geçen bir toplantı vardı. Evet. Toplantısı. Orada elimize belge ve isteklerinizi yazın dediler. Ben de yazdım, verdim. Evet, orayı da alalım, yakınlaştıralım, alalım. Evet, sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi. Evet. İlgilenen yok diyorlar, ileriye doğru diyorlar. Bu işi biraz sabret diyorlar. Biz yeniyiz diyorlar. Biz de tamam. Yenisi yok artık, eskidiler yani. Bir yıl geçti. Bir yıl oldu, tamam. Evet. Daha işimiz yok diyor. Gücün, para yok, şu yok, bu yok. İmkanımız az. Yılbaşından sonra ne istersen köy içinde mesela bazı şeyler istedik. Mahallemiz için. Evet. Onda bekliyor. Bekleyeceğiz. Evet. İlçe Belediye Başkanı Kadir Aydar'dan, Ceyhan Belediye Başkanı'ndan da işte bu yani çim sahamızın güzel bir şey güzelleştirilmesini, bakım onarımının tadilatının yapılmasını istiyoruz. Bak iki takım mesela hemen iki takım çıkar diye biri orada. Evet. Boş büyükler. Bir tanesi de orada seyrediyor. Evet. Büyükler var, küçükler var, bir şey var ama imkan yok. İmkan yok. Evet. Yani biz arkadaşlar ilçe ve büyükşehir belediye başkanlıklarından bu amatörde oynayan bu gençlerimizin her alanda desteklenmesini istiyoruz. Forma desteği, malzeme desteği, bu kalelerin fileleri, çevre düzenlemesi ve buranın işte çimlendirilmesi, bakım onarımı yapılırsa normal düzenleyip güzel bir yapsalar çim kendine çıkıyor. Çıkar evet, düzenmesi lazım. Bu da çukur olmasından dolayı ne olmuş? Su birikmesinden dolayı bozulmuş. Standart hale getirilecek, çizilecek, çizgisi, orta sahası, evet, çizgisi, her şey belirlenecek. Hepsi belirlenecek. Ona göre gençler bir şey yapacak, istiyorlar. Evet. Gençler benden istiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir hatta ortam. Turnuva oluyor. Geçen yıl turnuva oldu. Kaçıncı katılamadık. Katılamadınız mı? İmkansız. Sahamız yok. Saha yok, evet. Çalıştıracak durumumuz yok. Sahamız yok ki çalıştıralım. Evet. Kaç yaşındayız? 57. 57 işte gördüğünüz arkadaşlar muhtarımız daha genç, dinamik. Bir şeyler istiyorum ben yapmak bir şeyler istiyorum. yapmak istiyor. Mahalleye dönüşen mahalle köyler. için de bir şey istiyor. Evet. Mahallemiz de sorunu çok. Ne efendim? Mahallemizin de sorunu çok. Ne var efendim? Mesela altyapı hiç yok. Yağmur yağdı. Kanalizasyon yok mu altyapı kanalizasyon? Yok. Evet. Evlerin içi su doluyor. Bol yağmur yağdı mı millet ayağını çamurlayıp evinden evine gidiyor. Evet. Yok. Onu da müracaat ettik. Onu da dedik. Hepsini dedik. Nüfus ne kadar efendim mahallenin nüfusu? Vallahi Karakayalı 500 kişi var şu 500 anda. nüfus var evet. Yazın daha artıyor. Yazın fazlalaşıyor. Ama asas nüfusumuz binden fazla. Geç oldu. Okul kapandı. Sayın izleyiciler. Okulumuz kapandı. Okul da kapandı. Okul kapanınca çoğu. İşte bu okul değil, ben çocuğumu filan okulda okutacağım dedi. Oraya eğitimden dolayı göç. Evet. Öyle göçtüler çoğu. Evet arkadaşlar. Biz artık mahalleye dönüşen köylere ilçe ve büyükşehir belediye başkanlarının hizmeti başlatmasını istiyoruz arkadaş. Evet, geç kalındı. 6 yıl bitti tüm şehir olalı. Evet. Biz artık hizmetler başlasın diyoruz. Altyapı kanalizasyonla bitmeli. Bu pislik temizlensin diyor. Evet. Gelen yok, giden yok. Evet arkadaşlar. Amca bekle diyorlar. Ne yapalım? Çim sahanın kıyısındayız. Bu çim saha mutlaka bakım onarımı ilçe veyahut da büyükşehir belediyesi tarafından kim yapacaksa yapsın. Evet, İmkanı olan yapsın. Evet. Değil mi efendim? Sadece seçimden seçime o için gelmesin diyoruz yöneticiler. Evet, doğru. Genç ve dinamik muhtarımızın biz ne yapıyoruz? Türkiye'nin sesi olarak tüm dünyaya ve yetkililer sesini duyuruyoruz. Bu genç kardeşlerimizin de desteklenmesini istiyoruz. Muhtarımıza da Türkiye'nin Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bu imkanı tanıdığınız için teşekkür ederim. Sağ olun muhtarım.